انتظام ترتب. درجة حرارة температура. برية بريات صحراء شөл дала. حي أحياء квартал. منذ бұрын уақыттан бері. بدأت درسي منذ سنة сабағымды бір жыл бұрын бастадым. رياضي спорт. سيد أسياد мырза. مفروشة жиһаздалған. ماهر مهارة шебер. قرب туыстық. وسيط орташа. سمسار سماسر делдал. مصرف مصارف банк. حساب есеп-шот. سعر أسعار баға. شاشة شاشات экран. عرض عروض көрсетілім. متر أمتار метр. عمارات عمارات ғимарат. خدمات خدمات қызмет. شباكة شبابيك кішкентай терезе. معيشة معائش өмір тіршілік. وسيلة وسائل тәсіл. خاصة жекеменшік. عام عوام жалпылық ортақ. سيارة الأجرة такси. سيارة الإسعاف жедел жәрдем машинасы. دراجة النارية мотоцикл. دراجة دراجات велосипед. إشارة المرور светофор. محطة محطات остановка. نفق أنفاق туннель. تقاطع قيلس. مبنى مباني құрылыс. عمود أعمدات тірегіш столба. جدول جداول кесте. مادة مواد материал. شعب شعوب тайпа халық. نتيجة نتائج نتيجة. جو أجواء ауа райы погода. فصل فصول мезгіл. مطر أمطار жаңбыр. جسد أجساد дене. طبيعة طبيعات табиғат. Дәптерлеріңізге дәл осы мысалдағыдай көшіріп жазып алыңыздар.